Record cynta brynes i oedd Draenog Marw gan Chris Bass yn 19... Ond golles i fe blynyddoedd yn ôl, ond y record hynna sydd gyda fi yn 'y nghasgliad yn Llundain yw, wel ma' 'na ddau, Omega, brilliant, a yr ochr arall, Maffia Mister Huws. Rhyw 10 mlynedd ar hugen yn ôl. Teimlo'n hen, bois. Ma' hwn yn gwestiwn anodd iawn, achos ma'r dewis yn newid o ddydd i ddydd, ond wythnos hyn, Fragile gan Yes, prog boeth. Un o'n hoff fasyddion, bassists, falle, yw Chris Squire. Mae waith ar y record hyn yn anhygol. A fi'n cofio clywed am y tro cynta yn blentyn a meddwl, un diwrnod falle? Yn cynta, Beyond the Gates gan Possessed, grŵp death metal o America. Gatefolds, miwn â ni i uffern, jiw jiw, mae'n edrych yn dwym, gaf fi mas, gaf fi mas, fi'n styc 'na. Uffern. A'r ail un, ar y sgêl arall, o ran falle ansawdd clawr, yw Gadael yr Ugeinfed Ganrif, Recordiau Anhrefn. Does dim lot o glawr o gwbl, ond wrth gwrs, mae hwn yn safio arian. Dwi ddim yn embarrassed o unrhyw beth dwi erioed wedi prynu. Music is for life, not just for Christmas. Achos eBay, mae pawb yn gallu gwerthu i recordiau yn rhwydd iawn, so blynyddoedd yn ôl, oedd rhein yn werth lot o arian, ond nawr, mae pawb a'i dad eisiau gwerthu nhw. So mae'r prisiau wedi mynd... Ond dwi'n credu hwn yw'r un. Sticky Fingers, Rolling Stones, cover Andy Warhol, da'r zip. Nawr, weles i ar y we heddi rhywun yn trial gwerthu hwn am ryw 100 punt. So ma' hwnna'n oreit, on'd yw e? Rhywun â diddordeb? Dwi erioed wedi talu arian mawr am records, crysau T. I dwi'n gwario lot arno. Nes i unwaith wario 250 dolar am crys T vintage Iron Maiden. A pham ges i fe, oedd e rhy fach. Not big, not clever. Frank Zappa plays the music of Frank Zappa, a memorial tribute. Chi'n gweld hwn? Chi'n gweld e? Un gore, un fi na fe. Ges i hwn yn Los Angeles pan yn chwarae gig da The Mighty Boosh, a maen nhw'n nabod Gail Zappa, sef gwraig Frank. So un noswn, aethon ni draw i'r tŷ am baned, a nath i ddangos y vault lawr llawr, lle mae'r reels, y tapiau, y records i gyd yn cael eu cadw. Ath i mewn i ryw focs yn y cornel, a tynnu crysau T mas, a cryno ddisgiau, a mynd, cochi boys. So, dyma fe. Diolch Gail Zappa.